Sob manu para koi Nagaland tu Christian state ase. Aro foreigners khan para bi expect kore, tai khan para koa bi hunishe, Nagaland tu corruption free hobo, Nagaland tu paradise nishina thakibo, Nagaland tu chor kura, misa kotha koa eku nathakibo, foreigners khan para etu koi. Ekbar moi theological college te thaka time te ekta missionary ahi kena koa laga kotha tu moi hodai yad ahi thake. Tai khan laga jaga te Peace Day celebrate kore. Etu tu Christian khan laga jaga nohoi, sob religion mix kuri kena thaka laga jaga ase, tate Peace Day celebrate kore. To Nagaland tu ekta Christian state ase, apni khan tu hodai Peace Day celebrate kuri kena thakibo pare koi kena huda time te sorom bi bishi sorom lagise, aro Nagaland tu Christian state ase kobole bi bishi mon bikhai kena bhabna kura laga incident ekbar log paise. Nagaland ke aro NBCC para Nagaland for Christ bishi bhal ekta blessed word ekta choose kuri loise. Hoile bi Nagaland te misa koa bishi, Nagaland to chor kura bishi, Nagaland hi to corrupted. Enaka kile hoise? Tate ami khan reality check ekbar kuribo. First to ki ase, moi reality check kura time te pa laga to the concept of the people. Manu khan laga concept to olop galti ase. Kile? Dunia manu khan para to ami khan ke Christian ase koi kena sai. Nagaland ke Christian khan buhi ase. Tai khan etu bhabna kuri. Hoile bi Naga manu khan para, Naga Christian khan para, Christian tu kun ke aro sai kole to church leaders khan, church workers khan, theologian khan ke, tai khan ke hi Christian ase sai. Aro Naga Christian khan ki kore, ami khan to hosa kotha hunibole mon nai, hosa para ami khan kam kuribole mon nai, office te buhishe koile to ami khan kenaka chor kuri kena, kenaka extra lui kena khabo na, ami khan etu hi koi, funds khan misuse kura etu khan kore. Office te boha time te ami khan to Christian ase koi kena pahori jai. Aro ki ase, Christian values khan kenaka thakibo lage, etu Bible laga teachings khan to ami khan sob ke apply kuri ase, ketia bi bhabna nokore, etu to this is only for church workers, this is only for theologian, ami khan etu bhabna kore. Etu laga mentality change nohua tak to Nagaland to corrupted enaka hi thakibole ase. Manu khan laga concept kenaka change kuribo lage? Oh, moi bi Christian ekta ase. Isor para kenaka buhibi koi ase, etu Christian values tu moi bi follow kuribo lage. Yate ki koi kena ase, etu to sob moi ke bi koi kena ase. Etu to moi karne ase. Ami khan laga dimag, ami khan laga mon change nokura tak to Nagaland to enaka hi thakibole ase. Kile, tai khan laga bhabna tu etu to church khan karne hi ase. Etu to ki ase? Theologian khan karne hi ase, etu bhabna kore. Moi laga friends khan bishi jun bi moi ke log kurishe, ki ase, tai khan office te kam kore, tai khan khai, tai khan drinks kore, tai khan ki koi, "Eh, apni khan to rasta alag ase, moi khan to rasta alag ase." Did God create anything for sinful purposes? No. Isor para to ekjun manu bi enaka sinful purposes karne to kun bi create kura nai to na. Sob to tai para create kuri ase, tai para create kuri ase to glorify him. To Christian manu khan laga dimag kote jaise? Naga Christian khan laga dimag kote ase? Ami khan laga enaka koishe koile to, ami khan enaka bhabna koishe koile to, bishi galti ase. Etu to ami khan Isor laga osor te thik nohua laga bhabna kuri ase, kam kuri ase. Etu ke focus kuribi. Etu to this is meant for all of us, for every individual of the world, not only for theologian, not only for church workers. Ami khan laga concept etu change kuribo lage, number one. Number two te ki ase? Church leaders khan laga etu preaching pattern etu to olop galti ase. Ki ase? Ami khan para to manu khan ke please hobole, manu khan ke khushi pai dibole, manu khan ke etu ekta blessing laga words hi koi. Ki ase? Aya, hallelujah. Ami khan etu hi koi. Ami khan para to yate apply kuri kena thaka, yate likhi kena thaka etu kotha para, we never rebuke our congregations, our people. Hoi, as a human being, ami khan sorom bi lage, bhoi bi lage, ami khan truth kotha koishe koile to manu khan ke hurt hobo neki, tai khan biya pabo neki, aro tai khan church te aro nahibo neki, etu bhabna kuri, aro the same thing expect from the congregation. Church khan para bi ki ase, church te to manu biya pai dibole kotha nakobo lage, church te to hodai bhal kotha hi, hallelujah, praise the Lord lagai kotha kobo lage. Etu khan expect kuri, no. This, etu laga kotha to ki ase, biya bhal ki ase, buka kala ki ase, etu choose kuribole karne, etu differentiate kuribole karne, Isor para sob etu di kena ase, and God has chosen us to rebuke the people, to teach the truth, to speak the truth to the people, and God has given us all power and authority to all the preachers. Ami etu kobole mon jai ase. Moi practically moi pastor karne hoi kena etia only 4 years hi ase. And I might not continue my ministry and I might not die as a pastor. Kile moi laga etu ministry tu etu tu eni contract system nishina hi ase. Only for few years hi ase. Etu karne moi enaka na thakibo pare. Hoile bi moi yate olop society laga bimar thuribole para la toh ki ase koile toh, I was born and brought up from pastor's family, and from my father's preaching, moi janibole para toh ki ase koile toh, hallelujah, praise the Lord, only the pleasing word will not change the people and will not change the hearts, the mind of our congregation. Ami khan ki kuribo lage? Godly anger use kuribo lage. Etu ekta ase. Ki ase? Ami khan, manu khan, funds khan misuse kuri kena, donations khan, ki khan bishi kura time te, hoi, ami khan etu accept kuri, church khan pra etu accept kuri. Hoile bi, it's high time we rebuke the people. Etu officers khan ke bi, kun hoile bi ami khan etu rebuke kuribo lage. Kile ami khan ke tu Isor pra tu etu power and authority di kena ase to. Ami khan etu rebuke kuri kena manu khan laga suku khuli dia nai bole, manu khan laga atma laga suku khuli dia nai bole to Isor pra tu ami khan ke etu laga question tu hudibo to, because God has chosen us for that. Ami khan etu janibo lage. Aru ki ase? Ami khan Bible te saishe koile to Jesus Christ tai Jerusalem temple te aha time te tate laga manu khan pra Jerusalem la temple to letera kuri kena thakishe. Tate tai khan business kuri kena thakishe. Jesus Christ ahi kena ki kurishe? Naga manu khan pra expect kura nishina gussa na lagi kena, aya, with humbleness, with sweetness, suku bi atha khuli kena, bera bi enaka, matha bi olop enaka thera na, ahi kena Jesus Christ pra Jerusalem temple te letera kura khan ki, aya, apni khan etu temple tu kile letera kurise? Kali pra aro nahibi de. Etu tu sapha rakhibi de. Norom pra enaka kotha koa nai tu na. Jesus Christ tai gussa lagise. He became very furious. He became very angry. Tai tate laga manu khan ke tai khetaise. He chased them away. Aro tai, he cleansed the temple. Etu ase de. Etu Jesus Christ to tai bishi humble ase. Aro tai sob ke morom kura laga ase. Hoile bi tai etu godly angers to apply kurise to. Christian leaders khan, Christian preachers khan, ami khan humble kuribo lage. Humble nukuribole laga nohoi. Aro godly anger use kurise, that means ami khan chakra kuri kena, argue kuri kena, bishi aggressive hoi kena, sob logote pura kurina berabole laga etu kotha koa la nohoi. Hoile bi kot jaga te godly anger apply kuribole ase, ami khan etu jaga te apply kuribo lage, aro ami khan etu te rebuke kuribo lage, aro manu khan ke shikai di kena, manu khan laga etu rebuke kuri kena, tai khan laga atma laga suku khuli dise koile, etu ami khan laga spiritual victory ekta ase. Tai khan ke nishikai kena, tai khan galti kura time te, "Aya, eku nohoi, etu tu tai khan chor kuri kena loile bi, misa kotha koile bi, Isor laga major te hi ase. Isor pra tai khan ke kobole dibi, eku nohoi. Tai khan biya pa lap tu kotha nokoi thakibo. Tai khan church te naha, aro naha lap tu eku nohoi. Enakai hobole dibi, peaceful, no." Ami khan enaka hi peace banai thakishe koile, we are committing sin, same as them. Ami khan enaka sin commit nokuribo de. Tai khan ke shikai dibo, tai khan etu nabuji kena, rebuke kuri kena, tai khan etu nabujile, etu jaga te tai khan hi thakishe koile, etu tu tai khan laga galti ase. Hoile bi ami khan tai khan ke shikai di kena, buka tu ki ase, kala tu ki ase, ami khan tai khan ke shikai di kena, tai khan laga atma laga suku khulishe koile tu, etu tu the greatest achievement and the greatest victory. Etu Isor laga osor te etu ekta ase de. Etu karne sob preachers khan ke hudibole mon ase. Ami khan pra etu spiritual victory tu ekbar bi paishe na nai throughout our life, throughout our preachings, throughout our ministry, etu paishe na nai? Bishi bhag manu khan hoi, society pra bi etu hi demand kura pra, we don't want to speak the truth because koa nishina manu khan pra ami khan ke, "Pastor ekta ase koi kena enaka biya kotha koishe, nohole pastor ekta ase koi kena enaka gussa lagise, humble hobole thaka, aru tai pra tu bhal kotha hi kobole thaka na," etu demand kuri no, bhal kotha kobole jaga te kobo lage, bhal pra tai khan ke pleasing words bi kobo lage, hoile bi pleasing words tai khan ke ekla please kuri thakishe koile tu, we will die as a Christian hypocrites. We will die as a corrupted Christians. Ami khan to enaka ketia bi nokuribo lage. Ami khan change kuribo lage. Moi laga life te ki hoise, when I first enter my ministry, moi laga Christian members khan pra hi ki koise koile to, "Hey, apni ekta jaga te pastor karne olop deri bohibole mon ase koile, hosa kotha bishi nokobi de. Apni hosa kotha kobole karne bishi bhabna kuri thakise koile toh apni toh kick mari kena phelai dibo koise. Aro second ki ase, apni hosa kotha hi koi thakise koile toh manu khan para apni ke nam badnam toh pokhai dibo. Nam badnam pokhai dise koile toh ekbar manu khan para bhal nai koise koile toh kot jaga te bi apni toh use nokuribo. Hoi na nohoi? Etu ase de, ami khan laga mentality etu ase. Because we don't want to hear the truth, because truth hurts. Hoi na nohoi? Hosa kotha koise koile toh hurt hoi toh, ami khan etu hunibole mon nai toh. Aro ami khan laga kam bi truthful nohoi. Ami khan toh ki ase, moi koi ase, we are Christian, we are Christian hypocrites. Enaka thakise koile toh ami khan toh ketia bi nohobo. Etu karne ami khan laga mentality change hobo lage. Ki ase, etu toh ami khan sob ke koa laga ase. Etu number one bhabna kuribo lage. Kot jaga te jaile bi, ki kurile bi, ami khan toh Christian ase, truthfully kam kuribo lage. Truth hi toh ami khan bisaribo lage. Truthfully ami khan thakibo lage. Manu khan ke bi enaka dikhai dibo lage. Pastor khan ki kobole ase, church leaders khan ki kuribole ase. Sometimes it is good to use godly angers. Ami khan laga etu preaching pattern toh manu khan ke please kuribole ekla koi thaka time te, yate Nagaland te toh ki hoise koile toh Christianity toh ene uniformity nishina hi hoi jaise. Ami khan enaka thakise koile toh dunia manu laga osor te na Nagaland for Christ koa toh shameful name tag karne hobo de. Ami khan etu shameful name tag remove kuri dibole mon ase. Etu Nagaland toh corruption free kuri dibole mon ase koile, etu Nagaland toh ekta blessed land banabole ase koile toh ami khan para etu godly anger toh apply kuribo lage. Ami khan laga teaching pattern change hobo lage. Aro Christian manu khan, preachers khan bishi hoshiar kuribo lage. Ami khan bishi wise hobo lage. Etu ekta ase. Aro Nagaland manu khan, Naga Christian khan para ki koi, Nagaland NBCC para etu Nagaland for Christ koi kena kun ase? Apni Naga ase toh, apni bi Naga manu ase toh, moi bi Naga manu ase toh, Nagaland te bohi ase toh, you are also Christian, I am also Christian. Kun ke blame kuri ase? If we don't join hands together, Nagaland for Christ koa la toh ami khan ketia bi success nohobo. Aro etu Nagaland toh ketia bi corruption free ami khan kuribole naparo. We have to join hands together. You have to change your mentality, and the preachers, the church workers have to change their pattern of preaching. Enaka hoise koile church milaile hi toh hobo de. Etu karne eki logote kam kuribo, eki logote milabo, manu khan laga osor te Nagaland for Christ koa toh ekta shameful name tag karne nokuribo. Etu Nagaland toh corruption free kuribo, Nagaland toh ekta blessed land karne banabo lage. Ami khan sob manu ekta truthful Christian karne bohibole kosis kuribo. God bless Nagaland.